The rice cracker is a long-beloved favorite in Japan. It's made of rice, the seeds of grass plants in the Gramineae family. Nowadays, rice crackers have also found popularity in China, India, and Thailand. Kameda Seika is a company based in Niigata, Japan. They have been producing rice crackers for over 70 years. More recently, they have been approached by overseas companies looking to collaborate on the development of rice-based products. In Western countries, where eating rice is not as widespread as in Japan, the company's rice processing technology is drawing attention. Kameda Seika's Rice Research Institute is next door to the company's head office. They conduct research on various aspects of rice, including the taste, versatility, new materials, and production techniques. It was in the 1950s that Kameda Seika began their study of rice. It all began through a collaboration with Niigata Prefecture to research the characteristics of rice and manufacturing facilities for rice crackers. Today, they are conducting more general research on rice-based products. これは食感の一つである硬さを数値化するために実際におせんべいを割ってその時に割る時にかかる力を測定してます。 Here's another type of research. They've installed a CT scanner costing hundreds of thousands of dollars. It's used to analyze the internal structure of the rice crackers. 3D で立体にしたものになります。実際こう取り分けてみると中が大きな空洞になっていることがわかるかと思います。美味しさの見える化っていうところが主題になってるんですけども、なぜ美味しいかってやっぱり企業として説明できなきゃいけないんですね。薄皮が1枚あって中が空洞になってて、これが噛む時パリッとするこの食感を生んでいるんですとかですね。亀田製菓で生産するその生産条件やいろんなデータがあるんですけど、まずそれをデジタル化する、そういうことから始めないと、ファクトリーオートメーションはできないんですね。The technology that has been developed in the factory over the years is now being digitized and helping to create even better tasting products. The Research Institute is also working on developing rice-based health products. One of them is bread made from rice flour. Kameda Seika is also accelerating development of its business overseas, including in the United States, China, and India. In the 2000s, the company's business saw rapid performance growth in the United States. Rice crackers have found popularity as a health food. At the Overseas Business Division, further product development is underway. Kameda Seika is changing the flavoring of its products to suit the tastes of the countries it markets to. これ何味？サワークリームとか。サワークリーム。これなんかアメリカのね、健康にいいですよって話で、これをそのまま東南アジアでスナックとして食べてますよっていうところにそのまま持ってったとしても、多分逆に言うとそれだと受け入れられないんだよな、これな。これだと。色からしてなんか子供が好きそうな感じしないじゃないもしこれを本当にお菓子として食べたいとか職場で食べたいっていうお客様がもしいるのであれば、もっとフレーバーが強いような塩味がもっと強く感じられてとか、これ単品でも十分美味しいっていうような商品の開発もしていかなきゃいけないのかなというふうに思いますので。
食べ応えあるぜみたいなガリーなボリみたいなダメなのそれキャリーさんダメそれ。Kameda Seika has always strived to satisfy the tastes of Japanese people. Now, they are about to launch a new strategy with an eye toward overseas markets. 日本ナンバーワンです。我々日本ナンバーワンメーカーです。で、実は我々あなた方の国でやっぱりもうちょっと健康なスナックを広めたいと思ってます。で、ついてはということで、あなた方のお口に合うかどうか分かりませんけれども、我々としてこういう工夫をしてみましたと、ぜひ召し上がってください。このですね、両面だと思います。両面のバランスが非常に大事だと思ってまして、そこがですね、まさに試行錯誤のやりどころだと思います。